porc rwan. Mae gennau borc o Gymru fan hyn a briwgig. Felly pwys rhyw 450 gram o friwgig. Dwi newydd roed i fewn dipyn o coriander fresh. Dipyn go lew. Dwi'n licio reid fel llon llaw da o coriander. A creu blas fel tai ydw i rwan. A mae gennau garlleg y fanna. So dwi'n reid 2 clov o garlleg. A dwi'n dweud chdi bach o halen arno fe i wneud o fynd fwy meddal. Mae gennau sinsir ffres, edrych yn lot. Swn i ddeud mae rhyw fodfedd oedd o. Ti di torri hwnna eitha man, hefyd? Torri eitha man. Drwch chi gratio fo os di well gyda chi. Ond mae'n bwysig cael ddipyn o gica y blas ffres ma. Leim. A felly mae gennau croen un leim cyfan y fanne. Felly'r blasau traddodiadol tai sy'n di fewn gen ti? Ia, dyna beth sy'n sydd, os hwnna bach yn galed, ond ti'n rhaid y sydd y lain i fewn hefyd. Ia. Felly eto does am byd cymleth yn hwn, a dwi am orffen gyda yr shibwns. A dwi'n gael nhw. Shibwns, da chi ddeud? Spring onions. Spring onions. Spring onions. Na ni? Na, shibwns. A rhyw 4 o'r hynna. A wedyn jyst cymysgu gyda'i gilydd, felly andros y hawdd i'w gwneud. Be sydd dda eto fe hein, fedrwch chi'n ein ymlaen llaw y medrwch, a bod nhw'n eistedd yn yr oergell, jyst yn barod, wedi cael ei wneud yn beli bach nes da chi isio nhw. Achos oedden ni'n siarad yn ystod y hysbysebion, sy'n byd gwaith na bod pwy bynnag sy'n cynnal y parti yn treulio'r holl amser yn y gegin a pawb yn joio. Na gwes. Felly trio gwneud dipyn o bethau ymlaen llaw as fedrwch chi. A wedyn jyst siapio nhw. Os da chi isio fedrwch chi wneud nhw'n fwy o ryw fyrgys bach. Ond yna cwbl ydyn nhw, felly maen nhw'n hawdd ofnadwy. O'r cynhwysio fanna, sawl rhyw belan ti'n disgwyl? Wel, swn i'n feddwl bod chi'n mynd i gael o leia 12, mwy ma'n debyg, ar ddim cyfri, dwi eisiau bod fi wedi rhoi 12 yn yr eisau. Ond dyna fo, dal i fynd, os am diben i mi gario ymlaen wan, ond dyna beth da ni angen neud, lle na i jyst golchi'n wela. Dyma hyn am dyna popdi wedyn dwi'n tybio, yndi? Ydyn, maen nhw'n mynd i fewn i'r popdi, maen nhw eisiau rhyw 4 awr 20 munud, jyst chi'n gwybod edrych eto yn y canol i sicrhau bod nhw wedi coginio. A wrth gwrs, mae gynna i'r ein barod i ni gael edrych anyn nhw a blasu, lle na i symud y badell, a dewch i ni gael gweld. Hein, sgynna i'n barod. Felly, mae wedi bod yn yr popdi 4 awr ar bad ymheredd? Do, eitha ychel. Os i nhw, dwi wedi rhaid o ryw 200, sy'n nhw'n mynd ar 9-6, rhywbeth fel yna. A dyma nhw, so chi'n gwybod pethau bach, peli bach ar i fi adael nhw, a wedyn sa chi'n gallu jyst gweini nhw fel hyn. Ac i weini, beth sgynna i'n y fowlen yma, jyst chwilio am ryw lwy bach, chi'n gwybod. Llwy fan hyn. Dwi wedi cymysgu mel plir, chydig bach o saws soi, a y chili melys. A mae hwnna jyst yn mynd i wneud rhyw dip bach neis i dipio fewn yn nhw. Felly, dyna ni'r hein. Dwi wedi creu llanas gyda'r dip draw fanna, felly dwi ddim yn mynd i fentio'r dip hwnna. Na, well, trio hwnna. Os ydych chi'n sbar iddi? Mae eisiau be byr. Well, trio hwnna. Felly, be dwi'n di wneud, dwi'n mynd i reid rei o'r hein ar y tre, a felly ydych chi'n gweld dwan, dwi wedi dechrau gwneud rhywbeth bach arall. A crostinis ydy hein, felly jyst bara bach, fel y bara Ffrengig, neu baguettes. Torri nhw fyny narnau bach. Dwi'n licio neud nhw'n hun, ydych chi'n gallu prynu nhw, ond maen nhw mor hawdd. Rei bach o berlysiau, garlleg, olew, yn y popdi, nes maen nhw wedi mynd yn crisp. A dim dda'n cadw nhw'n tin am rhyw bythefnos. Lle fedrwch chi'n neud nhw, chi'n gwybod, jyst cyn y dolyg, a maen nhw gynnach chi, os yna rhywun yn galw. Ac ar ben rhain i mae gen ti pesto. Ond so ti'n gallu rhoi caws neu rhywbeth bysat? Salsa, rhywbeth. A pesto dwi wedi wneud o heddiw, ond mae'r pestos parod fan wych, wan. Felly mae hynna'n gred. A be dwi'n mynd i orffen rhain hefo, wrach bod chi wedi sylwi'n gynt, o'n i wrthi'n coginio stecen o gigoen tro yma. So dwi wedi wneud yr eidion porc, a mae gennau gigoen Cymreig. Ac eto dwi wedi coginio'r stecen yma yn neis ac yn binc. A mae un stecen yn mynd i fynd yn bell ofnadwy. A jyst ffordd bach neis eto o orffen o beth i ffwrdd. Ie, am ryw las bach arall. A ti'n meddwl mae'n neud gwaniaeth gyda canapés, y ffordd maen nhw'n edrych. Mae eisiau nhw fo'n bert yn does? Oes, a dim rhy fawr dwi'n meddwl ydy'r neges yn da. Peidiwch am mynd am rhywbeth sy'n anferth, neu ydych chi yn mynd i lenwi pawb. Ie, chos yr hen ddiwydiad, mae pobl yn byso fe'n llygad gyntaf, dydi?
Ydyn. Ydy, o ydy. Mae haid nhw edrych yn lliwgar deiniadol. Felly dwi jyst am orffan hwnna i ffwrdd. Cofiwch gyda llaw i chi moyn yr eseitiau yma. E-bostiwch ni amdani nhw, maen nhw ar gael. Ie, prynhawn da at tinoplis.com ydy'r cyfeiriad. Felly, unrhyw sain nadolig, beth bynnag chi weld dros yr wythnosau dwytha, cysylltwch efo ni a nhw'n i ddanfon yr esait draw i chi gyn gynter a phosib. Efo chi cynnig anu eich hun fel... dwi wedi amball waith, a dwi'n siŵr fod yn gwneud yn bendant efo amball un yr ein dros yr wythnosau nesaf. Gobeithio wir. Da chi blasu rwan? Da chi'n blasu diwedd y rhaglen? Dwi'n blasu rwan, oce. Mae gennych chi blas bach. Taflan. Dyn nhw'n rhy boeth, ac os da chi isio de, cael watcho chi. Gwanten, cer ydi hwnna. Na i roi un o'r hein i chi, gawch chi benderfynu beth ydych chi am blasu. O, gawn ni bob a hanner o hwn. Bob a hanner. A na i ti dolli bach hwn ar i benno? Na, gwsa eisiau mentro.